E vola i Taniela na parofita. Ena ikatolu ni yabaki ni lewa i Jioiakimi na tui Juta, sa lako mai ko Nepukanesa na tui Papiloni ki Jerusalemi, ka sa buku na kena druadrua. Ia na Turaga sa soli Jioiakimi na tui Juta ki na ligana, ka so na iyaya ni vale ni Kalou, ka sa kauta ko koya ki na vanua ko Saina, ki na nona bure kalou. Ka sa kauta na iyaya ki na vale ni yau ni nona kalou. A sa kaya na tui vei Asipinasi, na turaga ni nona matanivanua, me kauti ira e so na Isireli, ka so era kawa ni tui, ka so era tamata turaga. Na cauravou sa sega e dua na tikidra e ca, sa mata vinaka ka yalomatua ena vuku kece ga, ka daukila ka, ka lomamacala ena vuli ka, ka tamata e kilikili me mai tu ena vale ni tui, ka me ra vakavulici ena ivola kei na vosa ni kai Kalitia. A sa lewa na tui me dua na kedra ivotavota ena veisiga mai na nona kakana, ka dua na medra waini mai na waini sa gunu kina ko koya, ka me vakani ira tiko ka yabaki tolu, ka oti me ra qai mai tu ena mata ni tui. Ka sa so vei iratou mai vei ira na Juta, o Taniela, kei Ananaia, kei Misaeli, kei Asaraia. A sa vakayacani iratou na turaga ni matanivanua. Sa vakayacani Taniela ko Pelitisasari, kei Ananaia ko Setareki, kei Misaeli ko Mesaki, kei Asaraia ko Apetiniko. A sa lewa oti e lomana o Taniela me kakua ni vakadukadukalitaki koya ena ivotavota ni kakana ni tui, se na waini sa gunuva. A sa kerekere ko koya vua na turaga ni matanivanua me kakua ni vakadukadukalitaki koya kina. Ia na Kalou sa vagolea na yalona na turaga ni matanivanua me vinakati Taniela, ka me lomani koya sara. A sa kaya vei Taniela na turaga ni matanivanua, Au sa rerevaka na noqu turaga na tui, o koya sa lewa na kemudou kei na memudou. De raica ko koya ena matamudou ni sa ca ka vinaka na matadra na cauravou dou sa itaba vata. Ia dou sa vu ni noqu cala vua na tui, kau sa mate kina. Sa qai kaya ko Taniela vei Melisa, o koya ka lesia na turaga ni matanivanua, me vakaraici Taniela, kei Ananaia, kei Misaeli, kei Asaraia, Mo vakatovolei keitou mada na nomu tamata ka bogi 10. Ia me soli ga vei keitou na kakana e tubu ena were me keitou kania, kei na waini gunu me keitou gunuva. Mo qai raica na mata i keitou kei na matadra na cauravou era kania na ivotavota mai na kakana ni tui. Ka me vaka na ka ko sa raica, mo qai lewa vaka kina kivei keitou na nomu tamata. A sa vakarorogo vei iratou ko koya ena ka oqo, ka vakatovolei iratou ka bogi 10. Ia ka oti na bogi 10, sa rairai na matadratou me vinaka ka vakalewe, ka ca na matadra na cauravou kece ga era kania na ivotavota mai na kakana ni tui. A sa kauta tani ko Melisa na kedratou ivotavota ni kakana kei na medratou waini, ka sa solia vei iratou na kakana ni were. Ia sa solia na Kalou vei iratou na cauravou vava oqo na lomavuku kei na kila ka. Ka sa vuku ko Taniela, ka sa rawata me tukuna na ibalebale ni raivotu kece ga kei na tadra. Ia ni sa oti na gauna sa vosa kina na tui me ra kau kina vua, sa qai kauti ira yani na turaga ni matanivanua ki vei Nepukanesa. Ka sa veivosaki kei iratou ko koya na tui, ia sa sega na tamata e kune vei ira kece ga me tautauvata kei Taniela, kei Ananaia, kei Misaeli, kei Asaraia. O koya oqo eratou sa mai tu kina ena mata ni tui. Ia ena kila vuku kece ga kei na kila ka sa tarogi iratou kina na tui, sa kunei iratou ni ratou vuku vakatini cake vei ira kece ga na daucakamana kei na dauvakaraimata ni lomalagi, era tiko ena matanitu taucoko. A sa tiko ga ko Taniela ka yacova na imatai ni yabaki i Sairusi na tui. Wase 2. Ia ena ikarua ni yabaki ni lewa i Nepukanesa, sa tadraka e dua na tadra ko Nepukanesa. A sa kidroa kina na yalona, ia sa sega ni moce rawa. Sa qai kaya na tui me ra kacivi mai na daucakamana, kei ira era dauvakaraimata ni lomalagi, kei ira era daucaka isausau, kei na kai Kalitia, me ra vakatakila vua na tui na nona tadra. Ka ra sa qai mai tu ena mata ni tui. Sa qai kaya vei ira ko koya na tui, Au a tadraka e dua na tadra, a sa kidroa kina na yaloqu meu kila mada na tadra. Era sa qai kaya vua na tui ko ira na kai Kalitia, ena vosa vakaSiria, Mo ni bula, na tui, ka sega ni mudu. Mo ni tukuna mai na tadra ki vei keitou na nomuni tamata, keitou na qai vakatakila na kena ibalebale. Sa qai kaya na tui vei ira na kai Kalitia, Na ka oqori sa takali vei au. Ia kevaka dou na sega ni vakatakila vei au na tadra kei na kena ibalebale, dou na tavai bulabula vakalalai, ia na nomudou veivale ena caka me ibenubenu. Ia kevaka dou na vakatakila na tadra kei na kena ibalebale, dou na rawata mai vei au eso na isolisoli kei na iyau, ka dou na dokai vakalevu. O koya oqo dou vakatakila kina vei au na tadra kei na kena ibalebale. Era sa baci vosa tale ka kaya, Mo ni tukuna mai na tadra vei keitou na nomuni tamata, ko i kemuni na tui, ia keitou na vakatakila na kena ibalebale. Sa qai kaya na tui, E dina, au sa kila ni dou sa via vakaberabera ga, ni dou sa raica sa takali vei au na ka oqori. Ia kevaka dou sa sega ni vakatakila vei au na tadra, sa dua bau ga na kena lewa vei kemudou, ni dou sa vakarautaka na vosa lasu ka ca mo dou tukuna vei au. Me dua tani mada kina na gauna, o koya oqo mo dou tukuna kina vei au na tadra, kau na qai kila ni dou sa vakatakila rawa vei au na kena ibalebale. Era sa kaya tale vei koya na tui ko ira na kai Kalitia, Sa sega na tamata e vuravura taucoko me na vakatakila rawa na ka oqo vei kemuni na tui. Ka sa sega e dua na tui, se na turaga, se dua e lewa, me na taroga na ka vakaoqo vua e dua na daucakamana, se na dauvakarauimata ni lomalagi, se na kai Kalitia. Ia na ka ko ni sa taroga na tui sa dredre, a sa sega e dua sa vakatakila rawa vei kemuni na tui. O ira ga na kalou era sega ni tiko vata kei na tamata. Ena vuku ni ka oqo sa cudru kina na tui ka ninini vakalevu, ka vakarota me ra vakamatei ko ira kece na tamata vuku e Papiloni. A sa tukuni yani na lewa me ra vakamatei na tamata vuku, ka ra laki qarai Taniela kei iratou na nona itokani me ra vakamatei. Ia ko Taniela sa qai vosa vakavuku vei Erioki, na kapiteni ni valu ni tui, o koya sa lako yani me vakamatei ira na tamata vuku e Papiloni. Ka kaya vei Erioki na kapiteni ni valu ni tui, A cava sa vakariri kina na vosa mai vua na tui? Sa qai vakatakila ko Erioki na ka oqori vei Taniela. Ia sa qai curu vua na tui ko Taniela, ka masuti koya me vakaberabera mada vakalailai, ena qai vakatakila vua na tui na ibalebale ni tadra. Sa qai lako ko Taniela ki na nona vale, ka tukuna na ka oqo vei Enanaia, kei Misaeli, kei Asaraia, na nona itokani, ka me ratou kere loloma tale ga vua na Kalou ni lomalagi ena vuku ni ka vuni oqo, me ratou kakua ni rusa vata ko Taniela kei ira na nona itokani, kei ira kece na tamata vuku e Papiloni. Sa qai vakaraitaki na ka vuni oqo vei Taniela ena raivotu ena bogi. Ka sa vakavinavinaka vua na Kalou ni lomalagi ko Taniela. Sa kaya ko Taniela, Me vakavinavinakataki tiko ka sega ni mudu na yaca ni Kalou, ni sa nona ga na vuku kei na kaukauwa, ka sa vukica ko koya na yabaki kei na gauna. Sa vakasivoi ira na tui, ka sa lesi ira na tui. Sa solia na vuku vei ira na lomavuku, kei na kila ka vei ira na yalomatua. Sa vakaraitaka ko koya na ka titobu ka vuni tu. Sa kila ko koya na ka sa tiko ena butobuto, ia na rarama sa tiko ga vua. Au sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ni noqu qase, ka vakacaucautaki kemuni, ni kemuni sa solia vei au na vuku kei na kaukauwa, ka sa vakatakila vei au oqo na ka keitou a kerea vei kemuni, ni kemuni sa vakatakila vei keitou na ka sa bale vua na tui. Ia sa qai laki curu ko Taniela vei Erioki, o koya ka lesia na tui me vakamatei ira na tamata vuku e Papiloni, ka laki kaya vua, Mo kakua ni vakamatei ira na tamata vuku e Papiloni. Mo kauti au mada vua na tui, ia kau na vakatakila vua na kena ibalebale ni tadra. Ia sa qai kauti Taniela vakatotolo vua na tui ko Erioki, ka kaya vakaoqo vua, Au sa kunea e dua na tamata vei ira na bobula ni Juta, o koya sa vakatakila rawa vua na tui na ibalebale ni tadra. Sa qai kaya na tui vei Taniela, na yacana tale ga ko Pelitisasari, Ko sa rawata li mo vakatakila vei au na tadra kau a raica kei na kena ibalebale? Sa kaya ko Taniela vei koya na tui, Na ka vuni ko ni sa taroga na tui, era sa sega ni vakatakila rawa vei kemuni ko ira na tamata vuku, se ko ira na dauvakararaimata ni lomalagi, se ko ira na daucakamana, se ko ira na dauparofisai vakailasu. Ia sa dua na Kalou mai lomalagi sa vakaraitaka na ka vuni, ka sa vakatakila rawa vei kemuni na tui ko Nepukanesa na ka ena yaco ena gauna mai muri. A nomuni tadra kei na raivotu ko ni a raica e na nomuni imocemoce, sa vakaoqo. A nanuma ni lomamuni kemuni na tui, e na nomuni imocemoce sa bale ki na ka e na yaco mai muri. Ia ko koya sa vakaraitaka na ka vuni, sa vakatakila vei kemuni na ka e na yaco mai. Ia sa sega ni vakaraitaki vei au na ka vuni oqo, ni ka'u sa vuku cake vei ira kece na tamata bula. Ia sa vu ga vua na Kalou me vakaraitaki vei kemuni na tui na kena ibalebale ni tadra, ka mo ni kila rawa na tui na nanuma ni lomamuni. Ko i kemuni na tui, ko ni a vakarairai ka raica e dua na matakau levu. A matakau levu ko ya, ka uasivi cake na kena serau, sa wavu tu e matamuni. Ia na kena irairai sa ka rerevaki. Na uluna na matakau ko ya sa koula dina. Na serena kei na ligana sa siliva. A ketena kei na sagana sa parasa. A temu ni yavana sa aironi. Ia sa so na tiki ni yavana e aironi, ka so na tikina e tete. Kemuni a vakaraica tiko, ka sa kavida mai e dua na vatu ka sega ni ta e na ligana e dua. A sa lauta na yava ni matakau sa aironi ka tete, ka vurumemeataka. Sa qai vorolaki vata na aironi, na tete, na parasa, na siliva kei na koula, ka sa yaco me tautauvata kei na qa ni sila e na rara ni sila e na vula i matua. Ka sa dui cagina tani yani me sega ni kune tale. Ia na vatu ka lauta na matakau sa tubu me ulunivanua levu, ka roboti vuravura taucoko. Oqo na tadra, ia na kena ibalebale keitou na tukuna vei kemuni na tui. Sa i kemuni na tui, na nodra tui na tui. Ia ko koya na Kalou ni lomalagi sa solia vei kemuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na gumatua, kei na lagilagi. Ia na vanua kece ga era tiko kina na luve ni tamata, na manumanu ni vanua, kei na manumanu vuka, sa solia ko koya ki na ligamuni. A sa lesi kemuni mo ni lewai ira kece ga. Sa i kemuni na ulu koula oqo. Ka sa na tubu mai me veitaravi kei kemuni e dua tani tale na matanitu e lailai sobu vei kemuni, ka dua tani tale na kena ikatolu ni matanitu. O koya ka parasa, ka sa na lewai vuravura taucoko. Ia na ikava ni matanitu e na kaukauwa ga me vaka na aironi. Ia na aironi sa i koya sa vurumemeataka ka buto vorota na ka kece ga. Ka me vaka sa vorolaka na ka kece oqo na aironi, sa i koya e na vurumemeataka vakakina ka vorolaka. Ia ko ni a raica na yavana kei na iqaqalo ni yavana, ni sa tete e so na tikina, ka aironi e so na tikina. Sa macala kina e na veisei na matanitu ko ya, ia na kaukauwa ni aironi e na tu ga kina. Ka ni kemuni sa raica na aironi ni sa buli vata kei na tete lolobo. Ia me vaka na aironi e dua na tiki ni qaqalo ni yavana, ka tete e dua na tikina, sa na vaka kina na matanitu ko ya. E dua na tikina e na kaukauwa, ka dua na tikina e na vuru rawarawa. Ia ni kemuni sa raica na aironi ni sa buli vata kei na tete lolobo, era na duavata vaka kina kei na kawa ni tamata wale. Ia era na sega ga ni veikabiti, me vaka na aironi ni sa sega ni veikabiti rawa kei na tete. Ia e na nodra gauna na tui ko ya, e na qai vakatura na Kalou ni lomalagi e dua na matanitu, e na sega sara ni vakarusai rawa. Ia na matanitu ko ya e na sega ni biu tu me nodra na tamata tani. Ia e na vurumemeataka ga ka vakaotia na veimatanitu oqori, ka na tu ga ka sega ni mudu. Ia ni kemuni a raica na vatu ni sa kavida mai na ulunivanua ka sega ni ta e na ligana e dua, ka sa vurumemea na aironi, na parasa, na tete, na siliva kei na koula, sa vakatakila kina vua na tui ko koya na Kalou levu na ka e na yaco mai muri, ni sa ka dina na tadra ka macala na kena ibalebale. Sa qai cuva vakatoboicu ko Nepukanesa na tui, ka vakarokoroko vei Taniela, ka sa vakarota ko koya me ra vakacabora vua na imadrali kei na kabo e vinaka. A sa kaya vei Taniela na tui, sa dina ga sa uasivi na nomu Kalou vei ira kece na kalou, ka sa nodra turaga na tui, ko koya tale ga ka vakaraitaka na ka vuni, ni ko sa vakaraitaka rawa na ka vuni oqo. Ia sa qai vakalevulevui Taniela ko koya na tui, ka solia vua e vuqa na ka ni loloma levu. A sa lesi koya me lewa na yasana taucoko vakaPapiloni, ka me liu tale ga vei ira na turaga ni tamata vuku kece ga i Papiloni. Sa qai kerekere vua na tui ko Taniela, ka sa lesi ko Setareki, kei Mesake, kei Apetiniko, mo ratou vakaitavi ena cakacaka vakamatanitu ena yasana vakaPapiloni. Ia ko Taniela sa tiko ga ena matamata ni koro ni tui. Wase 3. O Nepukanesa na tui sa cakava e dua na matakau koula, na kena cecere sa 60 na kiupiti, na kena rabailevu sa 6 na kiupiti. Ka sa vakaduria ko koya ena buca ko Tura, ena yasana vakaPapiloni. Sa qai talaki ko Nepukanesa na tui me ra vakasoqoni ira vata na turaga lelevu, kei ira na kovana, kei ira na kapiteni, kei ira na turaga ni lewa lelevu, kei ira na dauniyau, kei ira na lewe ni bose, kei ira na vunivunau, kei ira kece na turaga ena veitikina, me ra lako mai ki na kena veibuli na matakau sa vakaduria ko Nepukanesa na tui. Sa ra qai soqoni vata na turaga lelevu, kei ira na kovana, kei ira na kapiteni, kei ira na turaga ni lewa, kei ira na dauniyau, kei ira na lewe ni bose, kei ira na vunivunau, kei ira kece na turaga ena veitikina, ki na kena veibuli na matakau sa vakaduria ko Nepukanesa na tui. Ka ra sa mai tu ena mata ni matakau sa vakaduria ko Nepukanesa. Sa qai dua na matanivanua sa kacivaka vakadomoilevu, ka vaka ne, sa vakaroti vei kemudou, ko i kemudou na tamata, na lewe ni veivanua, kei na dui vosavosa, ni dou sa rogoca na domo ni koneti, na bitu ni vakatagi, na api, na lali e vakawa, na soliteri, na pakipaipi, kei na ka kece ga sa rogo vinaka, mo dou qai cuva sobu ka vakarokoroko ki na matakau koula sa vakaduria ko Nepukanesa na tui. Ia ko koya sa sega ni cuva sobu ka vakarokoroko ena biu ga ena tiki ni siga, ko ya ki na loma ni lovo ni bukawaqa. O koya oqo ena tiki ni siga ko ya, ni ra rogoca na tamata kece ga na domo ni koneti, na bitu ni vakatagi, na api, na lali e vakawa, na soliteri, kei na ka kece ga sa rogo vinaka, era sa qai cuva sobu kece na tamata, na lewe ni veivanua, kei na dui vosavosa, ka ra sa vakarokoroko ki na matakau koula sa vakaduria ko Nepukanesa na tui. Ena tiki ni siga ko ya era sa qai toro mai eso na kai Kalitia, ka beitaki ira na Jiu. Era kaya vua na tui ko Nepukanesa, Mo ni bula, na tui, ka sega ni mudu. Kemuni na tui, ko ni a vakarota vei ira kece na tamata ni ra rogoca na domo ni koneti, na bitu ni vakatagi, na api, na lali e vakawa, na soliteri, kei na pakipaipi, kei na ka kece ga sa rogo vinaka, me ra cuva sobu ga ka vakarokoroko ki na matakau koula. Ia ko koya sa sega ni cuva sobu ka vakarokoroko, me biu ga ki na loma ni lovo ni bukawaqa. Ia sa so na Jiu ko ni sa lesia me ra vakaitavi ena cakacaka ni yasana vakaPapiloni, ko Setareki, kei Mesaki, kei Apetiniko, ko iratou na tamata oqo eratou sa sega ni vakarorogo vei kemuni, na tui, ka ni ratou sa sega ni qarava na nomuni kalou, ka sega tale ga ni vakarokorokotaka na matakau koula ko ni sa vakaduria. Sa qai cudru ganini ko Nepukanesa, ka sa vakarota me ra kauti iratou mai ko Setareki, kei Mesaki, kei Apetiniko. Sa ra qai kauti iratou mai na tamata oqo vua na tui. Sa qai kaya vei iratou ko Nepukanesa, Sa ka dou nakita, Setareki, kei Mesake, kei Apetiniko, ni dou a sega ni qarava na noqu kalou, ni dou a sega ni vakarokoroko ki na matakau koula ka'u sa vakaduria? Dou rogoca mada, kevaka dou na vakarau tu ena tiki ni siga dou na rogoca kina na domo ni koneti, na bitu ni vakatagi, na api, na lali e vakawa, na soliteri, na pakipaipi, kei na ka kece ga sa rogo vinaka, mo dou cuva sobu ka vakarokoroko ki na matakau ka'u sa cakava. Sa vinaka. Ia kevaka dou na bese ni vakarokorokotaka ena tiki ni siga ko ya, dou na biu ga ki na loma ni lovo ni bukawaqa. Ia ko cei na kalou ko ya me vakabulai kemudou mai na ligaqu? Eratou sa qai vosa ko Setareki, kei Mesaki, kei Apetiniko, ka kaya vua na tui, Kemuni Nepukanesa, sa sega ni yaga vei keitou me keitou vosa vei kemuni ena ka oqo. Ke sa vakaoqori, ko koya na neitou Kalou o koya keitou sa qarava, sa rawata me vakabulai keitou mai na lovo ni bukawaqa. Ia ena vakabulai keitou mai na ligamuni na tui. Ia ke sega, mo ni kila, ko i kemuni na tui, ni keitou sa bese ni qarava na nomuni kalou, keitou sa bese tale ga ni vakarokoroko ki na matakau koula ko ni sa vakaduria. Sa qai cudru vakalevu sara ko Nepukanesa. Ia sa dua tani mai na itovo ni matana vei Setareki, kei Mesaki, kei Apetiniko. Ka sa vakarota ko koya me vakatakatataki na lovo me uasivi cake vakavitu na kena daukatakata. Ia sa kaya ko koya vei ira eso era tamata qaqa sara ena nona ivalu, me ra vesuki Setareki kei Mesaki kei Apetiniko, ka biuta ki na lovo ni bukawaqa. Sa ratou qai dui vauci vata na tamata oqo kei na nodratou icurucuru, kei na nodratou isulu e loma, kei na nodratou isala, kei na nodratou isulu eso, a ratou sa biu ki loma ni lovo ni bukawaqa. Ia ni sa duatani na vosa ni tui, ka sa katakata vakalevu sara na lovo, sa ra mate ena yameyame ni bukawaqa ko ira na tamata era biuti iratou kina ko Setareki kei Mesaki kei Apetiniko. Ia ko iratou na tamata tolutolu oqo, ko Setareki kei Mesaki kei Apetiniko, sa lutu sobu ki na loma ni lovo ni bukawaqa, ka vesuki tu. Ia sa qai kidacala ko Nepukanesa na tui, ka sa tucake vakasauri mai, ka kaya vei ira na nona lewe ni bose, Eda a sega li ni biuta yalewa tolu na tamata ka vesu tu ki na loma ni bukawaqa? Era kaya vua, Sa dina saka ga na tui. Sa qai kaya tale ko koya, Raica, au sa kunea yalewa e va na tamata sa sereki tu, ka ratou lako voli tiko e loma ni bukawaqa, ka sa sega na ca e yacovi iratou. Ia na kena irairai ni kena ikava sa vaka na Luve ni Kalou. Sa qai toro mai ko Nepukanesa ki na gusu ni lovo ni bukawaqa, ka kaya ko koya, I Setareki, kei Mesaki, kei Apetiniko, oi kemudou na tamata ni Kalou cecere, dou curu mada ki tuba, ka lako mai ki ke. Sa qai curu mai ko Setareki, kei Mesaki, kei Apetiniko, mai na loma ni bukawaqa. Ka ra sa soqoni mai ko ira na turaga lelevu, na kovana, kei na kapiteni, kei ira na nona lewe ni bose na tui, ka ra sa vakaraici iratou na tamata oqo, sa sega ni kama na yagodratou ena bukawaqa, se coro e dua na drau ni uludratou, se dua tani mai na nodratou icurucuru, se boici vei iratou na iboiboi ni bukawaqa. Sa qai kaya ko Nepukanesa, Me vakacaucautaki ko koya na Kalou i Setareki, kei Mesaki, kei Apetiniko. O koya sa tala mai na nona agilosi, ka vakabulai iratou na nona tamata eratou sa vakararavi vua. Ka sa vakatanitaka na vosa ni tui, ka sa bese ni solia na yagodratou me qarava se vakarokoroko vua e dua tale na kalou, na nodratou kalou duadua ga. O koya oqo sa dua kina na noqu lawa, ka'u sa vakatura, ka vaka, Ko ira na tamata, se na vanua, se ko ira na dui vosavosa kece ga, sa na vosa vakacacataka na Kalou i Setareki, kei Mesaki, kei Apetiniko, era na tavai bulabula, ia na nodra veivale ena cakami benubenu, ni sa sega tale na kalou sa rawata me ia na veivakabulai vakaoqo. Ia sa qai vakayacori Setareki, kei Mesaki, kei Apetiniko ko koya na tui ena yasana vakaPapiloni. Wase 4. O Nepukanesa na tui, vei ira na tamata, na lewe ni veivanua, kei ira na dui vosavosa era tiko e vuravura taucoko. Me vakalevutaki vei kemudou na vakacegu. Au sa vaka e vinaka meu tukuna na ivakatakilakila kei na ka mana sa cakava vei au ko koya na Kalou cecere sara. Na kena levu ni nona ivakatakilakila, na kena kaukauwa ni nona ka mana, na nona matanitu, na matanitu e sega ni mudu, kei na nona lewa mai na itabatamata ka yaco ki na itabatamata. Oi au ko Nepukanesa, ka'u a tiko vakacegu ena noqu vale, ka'u sa kalougata ena noqu itikotiko vakatui. Ka'u a tadrataka e dua na tadra sa vakarerei au. Ia na nanuma ni lomaqu ena noqu imocemoce kei na raivotu ka'u sa raica sa vakidroataki au. O koya oqo sa dua kina na noqu lewa ka'u sa vakatura, me ra kau mai ki vei au na tamata vuku kece ga e Papiloni. Ia me ra vakatakila vei au na ibalebale ni tadra. Sa ra qai curu mai na daucakamana, kei ira na kai Kalitia, kei ira na dauparofisai vakailasu, ka'u a tukuna vei ira na tadra. Ia era sa sega ni vakatakila vei au na kena ibalebale. A sa curu mai e muri sara ki vei au ko Taniela, a yacana ko Pelitisasari, me vaka na yaca ni noqu kalou. Ia na yalodra na kalou tabu sa tiko vua. Ka'u a tukuna tale ga vua na tadra, ka kaya, I Pelitisasari, na nodra turaga na daucakamana, ni'u sa kila tiko vei iko na yalodra na kalou tabu, ka sa sega e dua na ka vuni me dredre vei iko. Me tukuna mai vei au na raivotu ni noqu tadra ka'u a raica, kei na kena ibalebale. Sa vakaoqo na raivotu ka'u a raica ena noqu mocemoce. Au a vakaraica, ka raica, sa dua na kau ka tu e loma i vuravura. Ia na kena cecere sa ka vakaidina. Sa tubu na kau oqori me kaukauwa, ia na kena cecere sa yala ki lomalagi, ka sa raici mai na iyalayala kei vuravura. A drauna sa mata vinaka, kei na vuana sa ka levu. A sa tu kina na kakana e rauta kece ga. Sa vakaruru e rukuna na manumanu ni vanua. Sa ro tale ga e tabana na manumanu vuka. A sa kana kina na ka kece ga sa bula. Au a raica e na raivotu e na noqu imocemoce, ka raica, sa dua na ivakatawa ka yalo savasava sa lako sobu mai lomalagi. Sa kaci vakadomoilevu ko koya, ka vaka, Taya sobu na kau, ka taya laivi na tabana, ka kurea na drouna, ka dui biubiuta na vuana, me lako tani na manumanu mai na rukuna, kei na manumanu vuka mai na tabana. Ia na vuniwakana me laivi tu ga e na qele, ka me sa vauci e na wa e rua ni kaparasa ki na veico ni vanua. Me sa suasua tale ga e na tegu ni lomalagi, ia me sa votai vata ko koya kei ira na manumanu e na co ni qele. Me kakua tiko vua na yalo ni tamata, ia me soli vua na yalo ni manumanu, ka me oti mada vua e vitu na gauna, ni sa nodra lewa oqo ko ira na ivakatawa. Kei na taro e na nodra vosa na yalo savasava, me ra kila kina ko ira sa bula, ni sa lewa ko koya sa cecere sara e na matanitu ni tamata, ka sa solia vua na lomana kina. Ia e na tamata wale sa lesia ko koya me lewa kina. A tadra oqo kau a raica ko i au, ko Nepukanesa na tui. Ia ko iko, Pelitisasari, mo tukuna mai na kena ibalebale, ni ra sa sega ni rawata ko ira kece na tamata vuku e na noqu matanitu me vakatakila vei au na kena ibalebale. Ia ko sa rawata ga, ni sa tiko vei iko na yalodra na kalou tabu. Ia ko Taniela, na yacana ko Pelitisasari, sa qai kidacala tiko ka dua na tiki ni siga. Ia sa kidroa ko koya e na nanuma ni lomana. Sa qai kaya na tui vei Pelitisasari, Mo kakua ni kidroa e na tadra se na kena ibalebale. Sa vosa ko Pelitisasari ka kaya, Noqu turaga, me yacovi ira sa cati kemuni na tadra oqo, kei na kena ibalebale vei ira na nomuni meca. Na kau ko ni a raica ka tubu me kaukauwa, ka sa yala ki lomalagi na kena cecere, ka sa raici e vuravura taucoko, ka sa matavinaka na drouna, ka sa levu na vuana, ka sa tiko kina na kakana sa rauta kece, ka sa tiko na manumanu ni vanua e rukuna, ka sa ro tale ga e tabana na manumanu vuka. Sa i kemuni na tui, ka sa tubu me kaukauwa mai, ni sa tubu na kemu levu, ka sa yala ki lomalagi, kei na nomuni lewa sa yaco ki na iyalayala kei vuravura. Ka ni sa raica na tui ni sa dua na ivakatawa ka yalo savasava sa lako sobu mai lomalagi, ka kaya, Taya sobu na kau, ka vakarusa. Ia na vuniwakana me tu ga e na qele, ka me sa vauci kina e na wa e rua ni kaparasa ki na veico ni vanua, ka me sa suasua e na tegu ni lomalagi. Ia me sa votai vata ko koya kei ira na manumanu ni vanua e na co ni qele, ka me oti mada vua e vitu na gauna. Sa vakaoqo, kemuni na tui, na kena ibalebale, ka sa vakaoqo na lewa i koya sa cecere sara, sa yacovi koya na noqu turaga na tui. Ia era na vakasevi kemuni tani mai vei ira na tamata, ia kemuni na tiko vata kei ira na manumanu, ka ra na vakani kemuni e na co me vaka ko ni sa pulumakau. Ia kemuni na suasua e na tegu ni lomalagi, ka me oti mada vei kemuni e vitu na yabaki, mo ni kila mada kina ni sa lewa ko koya sa cecere sara e na matanitu ni tamata, ka sa solia vua sa lomana kina. Ia ni ra sa vakarota me laiva tu ga na vuniwaka ni kau, ena vakataudeitaki vei kemuni na nomuni matanitu, ni kemuni sa kila oti mada ni sa lewa ko lomalagi. O koya oqo na tui, me vinaka kina vei kemuni na noqu ivakavuvuli. Ia mo ni muduka mada na nomuni ivalavala ca, ka me kena isosomi na ivalavala dodonu, kei na nomuni caka cala me vakaisosomitaki ena loloma vei ira na dravudravua, de vakadeitaki kina na nomuni tiko vinaka. Sa yaco kece na ka oqo vei Nepukanesa na tui. Sa oti mada e 12 na vula sa qai gade voli ko koya ena vale levu ni matanitu vakaPapiloni. Ka sa kaya na tui, sa sega beka ni ko Papiloni levu oqo, kau sa tara ko i au me vale levu ni matanitu ena noqu kaukauwa levu, ka me ra rogo kina na noqu lagilagi? Ni sa vosataka oti na vosa oqo ko koya na tui, sa dua na domo sa rogo mai lomalagi, ka kaya, sa tukuni vei iko, Nepukanesa na tui, ni sa qai suka tani vei iko na nomu matanitu. Ia era na vakasavi iko tani mai vei ira na tamata. Ia ko na tiko kei ira na manumanu ni vanua, era na vakani iko ena co, me vaka na pulumakau, ka me oti mada vei iko e vitu na gauna, mo kila mada kina ni sa lewa ko koya sa cecere sara ena matanitu ni tamata, ka sa solia vua sa lomana kina. Ena tiki ni siga koya sa yaco na ka oqori vei Nepukanesa, ia sa vakasavi tani kina ko koya mai vei ira na tamata. Ka sa kana co me vaka na pulumakau, ka sa suasua tale ga na yagona ena tegu ni lomalagi. Ia na drau ni uluna sa tubu me vaka na lawe ni ikeli, kei na nona itaukuku me vaka na iqaso ni manumanu. Ni sa oti na kena gauna, koi au ko Nepukanesa, kau a ta cake ki lomalagi, ia sa lesu tale mai vei au na lomaqu. Kau a qai vakavinavinakataki koya sa cecere sara, io, ko koya sa bula, ka sega ni mudu, kau a vakacaucautaka, vakarokorokotaka, ia sa sega ni mudu na nona lewa, kei na nona matanitu mai na tabatamata ka yaco ki na itabatamata. Ia na kai vuravura kece ga sa nanumi me ra ka wale, ka sa cakava na ka e vinakata ko koya ena kedra maliwa na ivavakoso vakalomalagi, kei ira tale ga na kai vuravura, ka sa sega e dua e vakadaroya rawa na ligana, se kaya vua, A cava ko sa cakava? Ena gauna koya sa lesu tale mai vei au na lomaqu, ia me rogo kina na noqu matanitu, sa lesu mai vei au na noqu lagilagi kei na noqu serau. Ka ra sa mai qaravi au tale ko ira na noqu lewe ni bose, kei ira na noqu tamata turaga. Ia kau a vakataudeitaki tale ena noqu matanitu, ka sa vakaikuritaki vei au na ka vakaturaga sa uasivi cake. Ia koi au ko Nepukanesa, kau sa qai vakavinavinakataka, ka vakalevulevuya, ka vakarokorokotaka na Tui kei lomalagi, ni sa dinadina kece ga na nona cakacaka, ka sa dodonu na nona ivalavala. Ia ko ira era viavialevu voli, sa rawa vua me vakamalumalumutaka. Wase 5. O Pelisasari na tui sa cakava na magiti levu vei ira na nona tamata turaga e le 1000, ka sa gunu waini ko koya ena matadra na le 1000 koya. Sa vakarota ko Pelisasari, ni sa tovolea na waini, me kau mai na bilo koula kei na bilo siliva, ka kauta mai na vale tabu mai Jerusalemi ko Nepukanesa na tamana. Ka me ra gunu mai kina na tui, kei na nona tamata turaga, kei ira na watina dina, kei na watina lalai. Era sa qai kauta mai na bilo koula, ka kau mai na vale tabu ni vale ni Kalou mai Jerusalemi. Ka ra sa gunu mai kina na tui, kei na nona tamata turaga, kei ira na watina dina, kei na watina lalai. Era sa gunuva na waini, a vakacaucautaki ira na kalou koula, kei na kalou siliva, na kalou parasa, na kalou aironi, na kalou kau, kei na kalou vatu. Ia ena tiki ni siga koya sa rairai na iqaqalo ni liga ni tamata, ka volavola ki na ibota ni lase ni lalaga ni vale levu ni tui, ka me donuya na itutu ni cina. Ia sa raica ko koya na tui na tiki ni ligana ka volavola. Sa qai duatani mai na irairai ni matana na tui, ka sa vakidroataki koya na nanuma ni lomana. Sa qai tasere na isema ni tolona, ka sa dui veiyaviti na duruna. Sa qai kaci vakadomoilevu mai na tui, me ra kau mada mai ko ira na dauvakarayamata ni lomalagi, kei ira na kai Kalitia, kei na dauparofisai vakailasu. Ka sa kaya na tui vei ira na tamata vuku ni Papiloni, O koya sa na wilika na ivola oqo, ka vakatakila vei au na kena ibalebale, ena vakaisulutaki ena isulu kulakula, ka na vakaitaubetaki ena sinicodo koula, ka na lesi tale ga na kena ikatolu vei keitou ka lewa na matanitu. Era qai curu kece mai na nona tamata vuku na tui, ia era sa sega ni wilika rawa na ka sa volai, se vakatakila rawa na kena ibalebale vua na tui. Sa qai taqaya vakalevu ko Pelisasari, ia na kena irairai ni matana sa qai duatani mai, kei ira na nona tamata turaga era sa kidroa mai. Ia ena vuku ni nodra vosa na tui kei na turaga, sa curu mai ko koya na ranadi ki na vale ni kana, ka sa kaya ko koya, Mo bula na tui ka sega ni mudu. Me kakua ni vakidroataki iko na nanuma ni lomamu, ka me kakua ni duatani mai na irairai ni matamu. Sa dua na tamata ena nomu matanitu, sa tiko kaya na yalodra na kalou tabu. Ia ena gauna i tamamu, sa kune vua na rarama kei na yalomatua kei na vuku me vaka na nodra vuku na kalou. Ia na tui kei Nepukanesa na tamamu, sa lesi koya me nodra turaga na daucakamana, kei na dauvakarayamata ni lomalagi, kei na kai Kalitia, kei na dauparofisai vakailasu. Io, ko tamamu na tui sa lesi koya kina. Ka ni sa tiko vua e dua na yalo e uasivi cake, kei na vuku, kei na yalomatua, kei na vakamacalataka na tadra, kei na vakatakila na vosa dredre, kei na dausere ka bukubukuya. Io, ni sa kune vei Taniela koya Na yacana tale ga sa vakayacani koya kina na tui ko Pelitisasari, me sa qai kacivi mada ko Taniela, ia ena vakatakila ko koya na kena ibalebale. Sa qai kau mai vua na tui ko Taniela, a sa kaya vei Taniela ko koya na tui, Ko iko li ko Taniela, vei ira na mataqali i Juta, ka vakabobulataki mai ko ira ka kauta mai Juta na tui ko tamaqu? Au sa rogoci iko, ni sa tiko vei iko na yalodra na kalou, ka sa kune vei iko na rarama, kei na yalomatua, kei na vuku e uasivi cake. Era sa qai kau mai oqo ki mataqu na tamata vuku, na dauvakaraimate ni lagi, me ra wilika na ka sa volai oqo, ka me ra vakatakila vei au na kena ibalebale, ka ra sega ni rawata ni tukuna na ibalebale ni ka oqo. Ia ka'u sa rogoca na kemu irogorogo ni ko sa tukuna rawa na ibalebale ni ka vuni, ka sereka na ka dredre. Ia kevaka ko sa rawata mo wilika na ka sa volai tu oqo, ka vakatakila vei au na kena ibalebale, ko na qai vakaisulutaki ena isulu kulakula, ka vakaitaubetaki ena sinucodo koula, ka ko na lesi tale ga mo kena ikatolu vei kedatou ka lewa na matanitu. Sa qai vosa ko Taniela ka kaya vua na tui, A nomuni isolisoli me sa nomuni ga, kei na nomuni iyau mo ni solia ga vua e dua tani. Ia ka'u na wilika ga na ka sa volai tu vei kemuni na tui, ka vakatakila na kena ibalebale. Oi kemuni na tui, sa solia na Kalou cecere sara vei Nepukanesa na tamamuni na matanitu, kei na ka vakaturaga, kei na ka e rogo kina, kei na lagilagi. Ia ena vuku ni ka vakaturaga ka solia vua ko koya, era sa rere kina ka sautaninini vua ko ira kece na tamata, kei na veivanua, kei na dui vosavosa. Ko ira sa lewa kina me ra mate, era sa vakamatei, kei ira sa lewa kina ko koya me ra bula, era sa vakabulai. Kei ira sa lomana kina sa vakalevulevuya, kei ira sa lomana kina sa vakasivoya. Ia ni sa dokadokai koya, ka sa vakaukauwataki na yalona ena viavia levu, sa qai vakasivoi ko koya mai na nona itikotiko vakatui, ka ra sa kauta tani mai vua na ka sa rogo kina. Ka sa vakasavi tani ko koya mai vei ira na tamata, ka sa soli tale ga vua na yalo vakamanumanu. Ia sa tiko ko koya kei ira a sa kila. Ka ra sa vakani koya ena co, me vaka sa pulumakau. Ia sa suasua tale ga na yagona ena tegu mai lomalagi, ka yacova mada na gauna sa kila kina ko koya ni sa lewa na Kalou cecere sara ena matanitu ni tamata, ka sa lesia me lewa kina na tamata sa vinakata ko koya. Ia ko i kemuni na luvena Pelisasari, ko ni a sega ni vakamalumalumutaka na lomamuni. Ia ko ni sa kila ga na ka kece oqo. Ko ni sa vakalevulevui kemuni vei koya na Turaga ni lomalagi, ka ra sa kauta mai ki matamuni na bilo ni nona vale, ka kemuni sa gunu waini mai kina, kei ira na nomuni tamata turaga, na watimuni dina, kei na watimuni lalai. Ia kemuni sa vakacaucautaka na kalou siliva, kei na kalou koula, na kalou parasa, na kalou aironi, na kalou kau, kei na kalou vatu, na ka ka sega ni rai, se rogo, se kila ka rawa. Ia na Kalou sa tiko e ligana na nomuni cegu, ka sa lewa na nomuni lakolako kece. Ko ni sa sega ni doka. O koya oqo sa talai kina mai vei koya na tiki ni liga, ka sa qai volai na ivola ka tu. Ia oqo na ivola sa volai: Mini, mini, tikeli, ufasini. Oqo na kena ibalebale: Mini, sa wilika na nomuni matanitu na Kalou, ka sa qai vakaotia. Tikeli, ko ni sa vakatovolei ena ivakarau ni bibi, ka ko ni sa kune mo ka mamada. Piresi, sa wasei oqo na nomuni matanitu, ka sa soli ki vei ira na kai Mitia kei ira na kai Perisia. Sa qai vakarota ko Pelisasari, ka ra sa mai vakaisulutaki Taniela ena isulu kulakula. A vakaitaubetaki koya ena sinucodo koula, ka sa kacivaki koya, ni sa qai lesi me sa kena itolu vei iratou ka lewa na matanitu. Ena bogi ga koya sa vakamatei ko Pelisasari na tui ni kai Kalitia. Ia ko Taraiase na kai Mitia sa taura na matanitu, ka sa 62 beka na nona yabaki. Wase 6. Sa vinakata ko Taraiase me lesia e le 120 era turaga me ra lewa na matanitu taucoko, ka le tolu me nodra turaga lelevu, ka sa kena imatai vei iratou ko Taniela, ka me ra vakarorogo vei iratou ko ira na turaga, me kakua kina ni lako vakaca e dua na ka ena matanitu ni tui. Ia ko Taniela oqo sa uasivi cake vei ira na turaga lelevu kei ira na turaga lalai, ni sa tiko vua na yalo e uasivi cake. Ka sa nanuma na tui me lesi koya me lewa na matanitu taucoko. Ia ko ira na turaga lelevu kei ira na turaga lalai era sa qai qaqa me ra kunea e dua na ka e cala kina ko Taniela ena ka ni matanitu. Ia era sa sega ni kunea rawa e dua na ka e caka vakatani, se dua na ka e cala kina, ni sa dina tiko ga ko koya. Ka sa sega e dua na nona cala se dua na ka ca me kune vua. Era sa qai kaya ko ira na tamata oqori, eda na sega ni kunea e dua na ka e cala kina ko Taniela oqo. Eda na kunea ga na ka me vu ni nona cala ena nona lotu vua na nona Kalou. Ia ko ira na turaga lelevu kei ira na turaga lalai era sa qai soqoni vata vua na tui, ka ra kaya vakaoqo vua, kemuni Taraiasi na tui, mo ni bula ka sega ni mudu. Era sa bose vata kece na turaga lelevu ni matanitu, kei ira na kovana, kei na turaga lalai, kei na lewe ni bose, kei na turaga ni qali, me vakatura e dua na lawa ni tui, ka vakadreta e dua na sau tabu, ka vaka, ko koya sa na kerea e dua na ka vua e dua na kalou, se vua e dua na tamata, ka bogi 30, vei kemuni duadua ga na tui, me sa biu ki na qara ni laioni. Ia ko i kemuni na tui, mo ni vakatura mada na lawa oqo, ka vola na kena ivola, me kakua ni vakatanitaki, me vaka ga na noda lawa na kai Mitia kei na kai Peresia, sa sega ni bokoci rawa. O koya oqo sa vola kina ko Taraiasi na tui na kena ivola kei na isau. Ia ni sa kila ko Taniela sa volai oti na ivola, sa curu ki na nona vale, ka ni sa dola tu na katuba ni nona loqi me donu i Jerusalemi, sa tekiduru e duruna vakatolu ena veisiga me basu, ka vakavinavinaka vua na nona Kalou, me vaka sa dau cakava e liu ko koya. Era sa qai soqoni vata mai ko ira na tamata oqori, ka kunei Taniela ni sa masu ka kere loloma tiko vua na nona Kalou. Era sa qai lako mai, ka vosa vua na tui ena vuku ni nona sau, ka kaya, ko ni a sega li ni vola e dua na lawa, ka vaka, o koya ena kerea e dua na ka vua e dua na kalou se vua e dua na tamata, me oti mada e bogi 30, vei kemuni duadua ga na tui, sa na biu ki na qara ni laioni? Sa qai kaya na tui, sa dina ga na ka oqori, me vaka na noda lawa na kai Mitia kei na kai Peresia, ka sa sega ni boko rawa. Sa ra qai kaya vua na tui, ko Taniela, koya vei ira na Juta, ka vakabobulataki mai, sa sega ni vakarorogo vei kemuni na tui, se muria na sau ko ni sa vola. Sa ia ko koya na nona masumasu vakatolu ena veisiga. Ia ni sa rogoca na vosa oqo na tui, sa qai cati koya vakalevu vakataki koya. A sa gu na yalona vei Taniela, ka segata me vakabulai koya. Ka sa segata tiko ko koya, ka yacova na kena dromu na matanisiga me vakabulai koya. Era sa qai soqoni vata vua na tui ko ira na tamata oqori, ka kaya vua, mo ni kila, na tui, ni sa noda lawa na kai Mitia kei na kai Peresia, me kakua ni bokoci e dua na lawa se na sau tabu e vakatura ko koya na tui. Sa qai vosa na tui, ka ra sa kauti Taniela mai, ka biuta ki na qara ni laioni. Sa qai kaya vei Taniela ko koya na tui, na nomu Kalou o koya ko sa qarava tiko ga ena vakabulai iko. A sa kau mai e dua na vatu, ka viri no ki na gusu ni qara. Ka sa tabaka ko koya na tui ena nona mama ni taba, ena nodra mama ni taba tale ga na kena turaga, me kakua ni vakatanitaki na ka sa nakiti vei Taniela. Sa qai lako sara na tui ki na nona vale vakaturaga, ka sa lolo ena bogi koya ka siga. Ia sa sega ni kau mai ki na matana na ka domo vinaka, ka sa sega tale ga ni moce rawa ko koya. Ia sa sou ena mataka caca na tui, a sa lako vakatotolo ki na qara ni laioni. Ia ni sa torova na qara, sa kaci vakatagi vei Taniela. Ka sa kaya vei Taniela na tui, i Taniela, na tamata ni Kalou bula, sa rawata li na nomu Kalou, o koya ko sa qarava tiko ga, me vakabulai iko mai vei ira na laioni? Sa qai kaya vua na tui ko Taniela, mo ni bula, na tui, ka sega ni mudu. A noqu Kalou sa tala mai na nona agilosi, ka sa sogota vakaruburubu na gusudra na laioni. A ra sa sega kina ni vakacacani au, ni sa sega e dua na ka ca sa kunea vei au ko koya. Ia sa sega tale ga na ka ca ka'u cakava e matamuni na tui. Sa qai reki vakalevu na tui e na vukuna, a sa kaya me ra kauti Taniela cake mai na qara. A sa qai kau cake mai na qara ko Taniela, a sa sega ni kune vua e dua na tikina e ca, ka ni sa vakabauta na nona Kalou. Sa qai vakarota na tui, a ra sa kauti ira mai na tamata ko ya era beitaki Taniela, ka ra sa biuti ira ki na qara ni laioni, ko ira kei na luvedra kei na watidra, ka sa kani ira sara na laioni, ka quruqurulaka na suidra ni sa bera na nodra tau ki na boto ni qara. Sa qai volavola ko Taraiase na tui vei ira kece na tamata, kei na veivanua, kei na dui vosavosa era tiko e vuravura taucoko, ka vaka: Me vakalevutaki vei kemudou na vakacegu. E dua na lawa ka'u sa vakatura, ka vaka: E na veiyasana kece ga e na noqu matanitu, me ra sautaninini ka rere ga na tamata e na mata ni Kalou i Taniela. Ni sa Kalou bula ko koya, ka dei na nona tiko ka sega ni mudu. Ia na nona matanitu ena sega ni ca rawa, kei na nona lewa ena yacova na iotioti. Sa dau ia ko koya na veivakabulai kei na veikaliraki, ka sa cakava na ivakatakilakila kei na cakacaka mana mai lomalagi kei vuravura. O koya sa vakabulai Taniela mai na kaukauwa ni laioni. Ia ko Taniela oqo sa tamata cakacaka yaco, ni sa lewa tiko ko Taraiase, ni sa lewa tale ga ko Sairusi na kai Peresia. Emeni.